Shinlung Today Time petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni November ni 22 ahcun siah tampi diltu Wa pawl ruangah Hupan tualsungmi pawl an buai thu kan ngaitlang ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn time pe cio dingin kan lo sawm. Shan ramkulh saklam ih khuapi tum lem lo Hupan khuapi cu kum 2024 kum thawk lam ihsin UWSA pawl ih kut sungah a thlen hnu sumdawnnak lam khal a thleng aw thluh. UWSA pawl ih uknak hnuai ah casino, massage le hlawhhlang inn pawl khal a tam sinsin ih siah pawl khal a sang zet. Cule China rimnam ding ih an bawl ruangah tualsungmi pawl an phunzai. China ramri ih Chin Shui Haw khuapi ah tlangpar unau thum pawlkom ṭangrual pawl in kum 2023 October ni 27 1027 operation an thawk hnu thla hnih hrawng a rei ah Hupan cu Wa pawl ih kut sungah a thleng. Unau thum ṭangkhawm pawl in January ni 5 ah Hupan le Panlong an laksuak thei hnuah Pansan ihsin a rami Wa ralkap pawl kut ah an ap. Myanmar ram sungih tlangpar hriamkai pawlkom thazaang cak bik UWSA pawl cun ralhrang pawl le tlangpar hriamkai pawl karlak buainak thuhla thawn pehpar aw in ṭanbul an neih lo thu an tarlang. Ralhrang pawl thawn lungkim tlangnak nei in khuapi sungah ukawknak lam pawl lawng an din thu UWSA thupuangtu U Nyi Yan in Irrawaddy thuthang hram a sim. Cuvekin kan tuah lo asile khuasungah ralhrang pawl in bom an thlak ding, tiin a sim bet. UWSA pawl in Hupan an uk hnu Wa mi uk pawl hnenih paisa pek ding nasa zetin kan hawl, tiin Hupan tualsungmi pawl an phunzai. Cule Hupan ih um cu China uknak hnuai ih um thawn a bang awk thu khal tualsungmi pawl in an sim. Hupan cu China khuapi ah a cang zo, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Hupan sawbua ih theihpinak thawn Central Acozah cun Chin Shui Haw khuapi lunak Hupan cu 1960 kum hrawng ihsi thawkin an duhdan in an kilkhawi. Bamapyi Communist Party, Bakapa ihsin suak Kokang ralkap ti theihmi Myanmar Amyotha Democratic Mahamait Tatmadaw, MNDAA le UWSA pawl cu 1989 tuihlan Nainganaw Ngeinmu Pipyamu Tisauye Aphwe Nawata timi ralhrang pawlkom ih General Khin Nyunt thawn kahcolh remdaihnak sign an ṭhu dah. Cumi lai ah Kokang hmunram lam cu Athu Data Tit tiin le Wa hmunram lam cu Athu Data Hnit tiin an hminsin. Asinain Wa saklam ih um Hupan cu kum 2024 January thla tiang ralhrang pawl ih kut sungah a um. Kum 35 sungah a voikhatnak in Hupan ih acozah zung pawl ah Wa ralkap pawl cu thazaang hmangin an lut ih thla 10 a rei hnuah siah tam zet an lakmi thuhla ruangah tualsungmi pawl an buai zet. Hupan khuapi cu Myanmar ram sungih khuapi dang pawl vekin COVID-19 nathrik siava le kum 2021 ralhrang pawl in rampi thuneihnak lak ruangih harsatnak tuar vetu khuapi pakhat a si. Tu ahcun Hupan khuapi cu Shan ramkulh saklam ih a sosang zetmi do-awknak pawl ruangih a thlengmi harsatnak pawl an tuar. Tlangpar unau thum ṭangkhawm pawl ih ralhmai normi pawl cawl ding ih forhfialnak in China ramri gate pawl khal khar thluh a si ruangah thilri man pawl tla a kai zet ih hleiah hnaṭuan nei lo khal an tam phah. Wa mi uktu pawl ih biakhiami siah a tam zet ruangah tualsung mipi pawl an harsa zet. Motor, bike, hlawhsuakmi pawl le thil dang pawl parih an lakmi siah pawl cu an ṭhan ih siah pek tik khalah China paisa thawn pek a ṭul. Innsang ih hnawm siah cu Wa pawl in an uk hlanah kyat 3000 yuan 5 a si nain Wa pawl in an uk hnuah kyat 30000 lenglo yuan 50 tiang a kai. Rampi thuneihnak lak a si hnu Myanmar paisa man a tlak tuk ruangah siah pek awknak cu eicop hawl pawl hrangah phur a rit zet. Tualsung sumdawnnak khal a harsa zet. Hotel pawl cun thlakhat ah hnawm siah tingkua yuan 1500 an pe ih sizung pawl cun thlakhat ah 30000 yuan 500 an pe ṭheu. Hivek hi cu Wa ralkap pawl kan ṭanpi rero thawn a bang aw, tiin tualsungmi pawl an phunzai. A ṭumsuk dah lomi thilri man pawl le siah pawl ruangah ceiawknak dawr pawl, kuva dawr le rawl dawr tivekte tuah ih ei in hawl pawl an harsa hleice. Siah pe duh lo pawl cu yuan 2000 cawh ding a si ruangah dawr tam sawn cu khar an tum thlang. UWSA ralkap pawl, siah laknak lam ih ṭuanvo nei pawl le tualsung ih ṭuanvo nei pawl cu siah khong dingin inn khat hnu inn khat an lut ṭheu. A hlan acozah pawl vek ih nawhthuh pek khal a ngah nawn lo. Annih cu China paisa in an khong. Pek lo asile dawr khar a ṭul tiin tualsungmi sumtuah pakhat in Ayeyarwady thuthang hram a sim. A ṭhatnak pakhat te cu khuapi dang pawl vekin bom an thlak lo ruangah raltlan a ṭul lo tiin tualsungmi nunau pakhat in a sim. Buainak suak rero Hupan khuapi kiang Laukai, Tengni le Kuanlong lam i um China pawl cu Hupan lamah an tlan thluh. Cule China sumtuah pawl cu casino pawl, zu dawr pawl, massage dawr pawl le hlawhhlang inn pawl ong dingin tualsungmi pawl thawn an ṭuan tlang i Hupan khuapi cu China ram fate pakhat vekin an tuah ruangah tualsungmi pawl an thin a phang zet. Khuapi tum lem lo Hupan khuapi ah Shan, Kachin, Wa, Kawl le Lisu pawl an um i Purang pawl, Phungki tlawng pawl le Khristian biakinn pawl khal a um i tualsungmi pawl khal pakhat le pakhat an nel aw zet. China ram thawn nai aw hmanseh, Hupan cu Wa pawl in an uk hlan tiang khuapi nuntu khuasak dan pawl ṭha tein an kilhim. Chin Shui Haw le Hupan pehzom awknak Nanṭeng lilawn kiang i vengthar pawl le Wa kilhimmi Nanṭeng le Hupan pehzom awknak lamzinpi cu Laungkasa phunkim umnak hmunpi pakhat ah a cang. Tu ahcun Laungkasa le hlawhhlang pawl thah cawk an si nawn lo tiin Hupan ah kum 40 leng lo um zo tualsungmi pakhat cun a sim. Wa pawl in an uk hlanah hivek a um dah lo. Hivek thil ṭha lo pawl cu Laukai le Chin Shui Haw lam lawngah a um i Hupan tualsungmi pawl hnaṭuan an va hawl ṭheu. Tu ahcun Wa pawl in an uk hnu thil ṭha lo phunkim Hupan ah a ra thleng. Bawlung puai, Laungkasa, hnalong, tonglong le che ṭhi zuar pawl khal tu ahcun zalen zetin an zuar. Rit theih sivai le hriamhrei lo hmuahhmuah cu an siang thluh tiin a sim bet. Thil thleng danglam pawl ruangah kum upa tualsungmi pawl khal an thin a nuam lo zet nain UWSA pawl hrangah cun hnawmsia an ṭhanbetnak ihsi lutmi paisa lawng hmanah an hlawk zet thlang ding. Asinain Wa pawl i uknak hnuai i mipi pawl cutluk i ṭhangso ciamco hmuh ding a um lem lo thu tualsungmi pakhat cun Ayeyarwady a sim. UWSA pawl cu a voikhatnak in October ni 30 ah mipi hmai i thuhla suhfelnak an neih hnuah that dingin thu an ṭhencatmi pawl le Pyithusit an din ruangah tualsungmi pawl an thin a phang zet. Kukan pawl i kilhimmi Laukai le Wa kilhimnak Nanṭeng lamah mipi hmai ihsin that ding i thu ṭhencatsakmi pawl cu Hupan tualsungmi pawl in an thei ṭheu ko nain Hupan cu miphun tinkim umnak a si tikah an thin a phang zet. An thu ṭhencatmi zoh dingah tualsungmi pawl an ko khawm. Cun mawh neimi cu mipi hmaiah an that cih i a ruak khal an ur, tiin tualsungmi pakhat in a sim. Mipi hmaiah dan an tanmi cu Myanmar dan hrampi system i tuah dan kel a si lo. UWSA pawl i dan hrampi system cu China dan hrampi thawn a bang aw, tiin an soisel. Himi thuhla thawn pehpar aw in thu sut dingin Ayeyarwady thuthang hram lam in UWSA thuphuangtu U Ngi Yan an pehtlaih nain ziangtin hman a sawn sal lo. UWSA pawl cu kum 18 ihsin kum 40 karlak mipa pawl khal Pyithusit dingah el thei loin an lak ruangah tualsungmi pawl in an soisel zet. A hmaisa lam ahcun kum 2 hrawng Pyithusit an din lo ding thu thu an tiam nain kum 1 hman a kim hlanah an din sal. Pyithusit ṭuan duh lo asile ai aw dingah paisa pek a ṭul, tiin Pyithusit ṭuan thei fapa nei pa pakhat in a sim. Ralhrang pawl in hrilawknak pawl an tinmam cia vekin an tuah asile khuapi pawl cu ralhrang pawl kut i ap sal dingin UWSA pawl cu China in forhfialnak an pe ding i ralhrang pawl an kilhimter sal ding, tiin tualsungmi pawl in an zum. Hivek dinhmun karlak ah UWSA pawl cu paisa ngah theinak zin hmuahhmuah ihsin caan ṭha an hmang rero, tiin tualsungmi pawl in an sim. Lukhum khum lo i baihmawng an mal vivo, rukru a mal deuh, rit theih sivai hmang an mal deuh, hotel, massage khaan pawl le hlawhhlang inn i hnaṭuantu pawl harhdamnak lam an zohsak ṭheu ti vek tete pawl cu an ṭhansopimi a um. Asinain a harsa zetmi pakhat leh cu dam lo tikih zoh awknak man a khung tuk, tiin Hupan tualsungmi pakhat in a sim. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.